chweg sei siach hoch nwy joy. Ydy, mae'r Manaweg yn cyfri unwaith eto ar Ynys Manaw. Ers dechrau'r tymor, mae'r 9 disgybl 4 a 5 oed yma yn ysgol Balacotia'r Ger Douglas wedi bod yn cael ei dysgu drwy gyfrwng y Manaweg yn unig. Mae'n unedau meithrin wedi cael ei sefydlu ar yr ynys ers ychydig flynyddoedd, ond wedi blynyddoedd o ymgyrchu, cafodd yr uned Manaweg ei hagor yn swyddogol yr wythnos hon. Dol i'r liw, ag yn toiach mws jai blin yda hynna. Mae'n diwrnod gwych heddiw, ond mi oedd hi'n anodd iawn ar y dechrau. 10 mlynedd yn ôl, mi oedd yna griw ohono ni fel rhieni yn magu ein plant i siarad y Manaweg. Doedd gan y llywodraeth fawr o ddiddordeb bryd hynny, ond unwaith y dechreuodd yr addysg feithrin lwyddo, a mwy o rieni yn dangos ymroddiad, yna roedd y llywodraeth yn fodlon ei cefnogi. Wel, ar y dechrau oedd dim dysgu o'r iaith, wrth gwrs, a'r diffydd mawr oedd diffyg athrawon. Peth cyntaf wneithbwyd oedd cael lefel o yn yr iaith. A nath lawer o athrawon rhoi cynnig ar hwnna, a ddechreuodd hwnnw'r broses o ddysgu Manaweg. Wedyn, penodwyd trefnydd iaith. Ac ar ei ôl wrth gwrs, mae'r datblygiadau hyn wedi dechrau. Meilia, pei, mango, pwcawa. Yn amlwg does dim gormod o adnoddau, ac mae'n rhaid addasu llyfrau i arbed arian. Mae'r iaith yn nes at y Wyddeleg a Geileg yr Alban ac ydy at y Gymraeg. Hynny fe gafwyd cymorth gan y Cefndryd Celtaidd Cymreig. Hai sy'n gysbreton, dy cysilir ysgol yn sien. Mi eithon ni i Gymru i gyfarfod â llawer iawn o athrawon ac roedd hynny yn gymorth mawr i ni. Mi gaethon ni lawer iawn o syniadau gwerthfawr ar sut i ddysgu iaith fel hyn. Roedd pawb ar yr ynys yn siarad y Manaweg 200 mlynedd yn ôl. Ond bu farw'r iaith fel iaith naturiol pan fu farw'r gŵr lleol Ned Madrol ym 1974. Mae'n senedd Ynys Manaw y tinwald ymysg yr hynna yn y byd. Ac yng nghyfrifiad 91, rhyw 1% o boblogaeth o 75 o filoedd oedd yn medru'r iaith. Ond mae'n arwyddion o adfywiad. A'r nod ydy dysgu trwy gyfrwng y Manaweg ym mhob blwyddyn o'r ysgol gynradd yma am hen amser. I hope it will give them a much more of a feel of being part of the Isle of Man. From an educational point of view, I hope that it will give her a head start in languages, all languages, not just Manx. Yeah. Sgansio ac na man ni together in language. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig iawn siarad yr iaith Manaweg. Un iaith fel hyn sydd yna ac un ynys. Un language ond un alien. Dwi'n falch iawn fy mod i'n gallu siarad Manaweg. Dim ond yn Ynys Manaw mae hi'n cael ei siarad, dim mewn unrhyw wlad arall. Mae'n marw, ond os ydw i'n gallu siarad, yna mi fedrai ddysgu fy mhlant i i'w siarad ei hefyd. Mae 9 Manaw felly yn arloeswyr, a phan fydd y disgyblion ym mlwyddyn ola ar ysgol unigryw yma, mi fyddan nhw yn rhugil. Ynghyd bryd hynny gobeithio a degau o rai eraill tebyg iddyn nhw.